Bon, e motibu por ta mil i un, sigur p'e echo ku di mes mi ta un polítiko, di mes tambe ideologia ku mi a bin ta hiba durante kampaña kisas no ta ideologia ku e gobièrnu aktual ta karga, anto mi mes tambe ta kere kisas p'e echo tambe ku mi ta un persona basta krítiko pa loke ku ta trata esei. Pero semper mai m'a bisa si, mi ta para habrí pa esunnan ku aserká mi, kaminda nan ta kere mi por duna un kontribushon, mi por asistí den yuda e pais aki bai dilanti di mes ku e kor riba e mesa i pa esei mi ta agradesí tòg na esunnan ku a mira mi balor di esei anto ku a disidí di aserká mi pa e motibu ei. M'a bisa semper, interes general di pais ta mas alto ku mi mes. Esei tambe m'a bisa duidelijk. Tur kaminda ku mi por duna un kontribushon, ku mi por asistí pa yuda den e ehekushon pa saka nos pais dilanti a base di e palabrashonnan ku tin riba mesa ku Hulanda, pues e landspakket, e uitvoeringsagenda, anto ku e ko, mi ta dispuesto i disponibel pa hasi esei.